Men özüm 1939 senesi Keriç yarımadasınıñ Mayaqsalın rayon Qoyaş köyünde doğdım. 1943 senesi bizim köylerni yaqtılar. Qayasınıñ qobalarında partizanlar olğan. O sebepten de yaqtılar da. Qırım azat olğan soñ, köyge dendayın maşinalar kelip toqtaylar. Babam bir ofitserge bara, dey, barıp maşina soray. Sen maña maşina berse, dey, men köyüm, dey, nemseler yaqtılar, dey, anda köçmek isteyim, dey, köyni tiklemek kerekmiz, dey. O, vosemnadtsatogo dam, dey. Ana, böyle etip saba tañ vaqtında bizim qapılar qaqıldı. Anamlar azırlandılar, endi köyge köçecekmiz dep, bütün boğçalandılar. Ana maşina keldi dedi, qapı qaqılğandan bizler epimiz maşinağa şiy yükledik. Babam etrafqa baqtı, meseleni añladı. A, Oral qoquy, dedi. Bizler Oralğa tüşmedik. Endi Kazahstan yollarında ketken vaqtında vagonnıñ içi dendayın sıqlıq, nefes alınmay. Dayım dayanıp olamadı bir şeyge de, keçindi. Soñ Özbekistanğa barıp tüşken soñ, barğan yılı 64 yaşında qartanam keçindi. Ondan soñ da üç yaşında qardaşım keçindi. Bu yerde bir bizge facia üstüne daa bir facia oldı. Babam malhanede çalıştı. Soñ malhanede çalışqan özbek babamdan beraber bizim evge kele, biz yaşağan evge kele. Soñ köre, tikiş maşina bar, dört tane ton bar, eki tane halı bar. Ana, soñ tikiş maşinanı soray özbek, bu ne dey. Babam añlata işte bir şeyler etip. Soñ o özbek Bir dane tonğa bir dane qoy berip deñişti. Soñ qalğan şeylerni de közü qalğan, böyle şey yaptı o bizge. Babama böyle oyun yapqan. Ana, babama bir dane pañ bere. Mana onı anaña köster dey. Daa anama bu altın degil eken dey. Babam baqa, yoq, bu altın degil dey. Ep anaña köster sen onı dey. Babam cebine qoya. Ana böyle etip soñ Endi malhanede çalışqan vaqtımda avası sıcaq, babam çiyge öle bıcağın, bıcağınıñ cebinden ana pañnı özü qışlay, ala. Ana soñ aradan bir-eki kün keçken soñ pañnı soray, dey, körsettiñmi anaña, dey. Öyle yoq da menim cebimde, coyğanım, dey. Soñ sen onı, dey, saqladıñ, dey. Böyle etip kelip, eki dane militsioner ketire bir arabama, Bizim şeylerni episini aldılar, arabağa yüklediler, tikiş maşina da ketti, eki dane kilim de ketti, tonlar da ketti, episini alıp kettiler. Böyle etip bizler qaldıq çıplaq. Soñ babam Almatağa verbovkağa yazıldı, Zeravşan degen yerge ketirdiler bizlerni. Soñ başladı facia. O yerde nelerden Zeklerden boşağan baraklarğa birer oda, birer oda, ana şu baraklarğa da kirdik bizler işte. Mana bu yerde ömrümiz başlandı. Soñ babam 47-nci senesi, soñ babam keçindi. O malhanede çalıştı. Ana tek bizni ana qol degirmenimiz bar edi, onı da ağam köyde özü yapqan. Şu qol degirmenini almağan özbekler. Ana şu qol degirmeninden bizler şu künümizni kördik, işte yavaş-yavaş ana şundan ölmeyip sağ qaldıq desem de olacaq işte. 70, 58-nci senesi soñ nege Sırdaryağa Ağamıñ yanına köçtim. Ana, soñ ağamdan dülgerlik zenaatını ögrendim. Ana, şiman dülger oldım. Bir 12 yıl mektepte emek dersi berdim. 63-nci senesi ağam işten keldi. Kadam, nasıl şey, Qırımğa qaytmaq meselesi içün adamlar toplaşacaqlar. Bizni de davet etti. Soñ biz bardıq. Bardıq, oturdıq. Pek begendim anda olğan laflarnı. Mına bu yerde bir 40 tane mektüp de bar anavnıñ içinde. Milliy arekette bizim reberimiz yaşlarnı toplay ediler. Balalar, anda barğan soñ mına böyle şeyler yapmaq kerekmiz. Anda kene bütün şey ğayıp olmağandır, çanaq-çölmekler qalğandır. Bularnıñ episini yavaş-yavaş cartı bolsa da toplarsız. Biz müzeyler yaparmız, biz devletçiligimizni denden tiklemek kerekmiz. Ana, bir şeysiz biz nasıl tiklecekmiz? Soñ bu şeylernen men Sırdaryada oğraşıp başladım. Atta cenkten qaytıp kelgen adamlarıñ rayon boyunca denden episiniñ denden fotoların, cenkte çıqarğan fotoların, böyle fotoların, olarnı da topladım men. Ana şu atalarımızıñ bizge vasiyetlerimi, bizge denden bergen vazifelerimi, şu şeylerni men yerde qaldırmadım. Yerde qaldırmadım, qolumdan kelgeni qadar, İsmail bey Gasprada aytqan kibi, er insan qolundan kelgen işini yapsın degen kibi. Men özüm yüregimde bar edi şu bir müzey, etnografiya müzeyi açmaq. Şuna niyetlengen edim, amma bu kelinlik anter 1934 senesi olğan toyda kelinlik anteri evciyar olsa kerek, menimcesine, marama, evciyar, soñ qaysı biridir tatar işlemesi deyler. Bu şeylerni işte birer ekişer, birer ekişer topladım. Birisini satıp aldım, birisini bahşış berdiler. Bu Köpürli köyde caminiñ restavratsiya olğan vaqtında bunı aenklik yerine qoyğanlar. Mına bunıñ sümegi yoq, tübü yoq. İşte bu sesni aenkletken şey. Ana 300 yıldan ziyade bunıñ yapılğanı. Mına. Bu 28-nci senesi mi, 26-ncı senesi mi çıqarılğan. Şu. Mında Qırımğa kelgen soñ, özüm 70-nci senesi keldim, çoq şeylerni közümnen kördim. Sürgünlikte de Evlerden kelip çıqarğanlarını da, tekrar sürgünliklerini de kördim. Soñ dedim, bu şeylerni yazıp qaldırmaq kerekmiz dep, öz-özüme vazife aldım. Ana, bu üç kitapta, demek, halqımıznıñ başına bu 67-den 84-ke, 87-ge kelgence, 88-ge kelgence neler, malümatlar bunıñ içinde. Men yüregimde Zerafşanda olğan vaqtında anamdan soray edim, Ana, niçün biz köyümizge qaytmaymız? Niçün bizim sığırımız yoq? Men köyümizge öyle sevda aşıq edim. Ana, milliy arekette de soñ eñ faal yaşlarnıñ arasında men oldım. Menim kibi dendayım faal yaşlarnıñ arasında olmadı. Milliy areket meni, işte, biraz cesürlendirdimi, işte, yüregimni östürdimi, şu şöyle şeyler oldı maña milliy arekette. Ana soñ birinci Vatanımnı köreyim dep, 66-ncı senesi kelip, körip kettim Qırımnı. Öyle o barğan soñ, ekinci yılı bir daa keldim. Ana soñ. Vatanperverlik mına insannıñ yüreginde işte doğa eken. Ana şu mında yetmişinci senesi köçip keldim. Bir kün men aqşam üstü keleyatam Leninağa, artımdan keldi bir militsiya maşinası toqtadı, UAZik toqtadı. Yanıma kelip toqtadı, menden qayda ketesiñ dedi, men dedim, nege baram dedim, merkezge baram dedim. Sadis dedi, mindim, otkuda dedi, otkuda sam, otkuda priyehal dedi. Men dedim, mına Taşkentten, Özbekistandan keldim dedi. Bunda qayerde yaşadıñız dedi. Sizge kerekmi dedim, siz bilmeysiz onı dedim. Soñ, nu, skaji dedi. Quyaş dedim. Tı pivat çto li demesinmi? Başladı epimizni, köyüñ adamlarını da ayttı. Milisiyada çalışa eken de. Aha, soñ saba añlaştıq biz onıñla. O maña bizim tilde ayta, Bugün anavını alacaq, qapacaq, alacaqlar, bugün anavını alacaqlar, bugün anavını alacaqlar, dey. Soñ men haber etem halqqa. Soñ biz darqaymız. Soñ bir kün ayttı, Seni alacaqmız, dedi. Soñ bizler Razdolniyge qaçtıq. Ana, öyle etip, şu adamıñ maña yardımı oldı. Eger o etmegen bolsa, bu şeylerni haber bermegen bolsa, belki neter ediler. O vaqtında mına gecesi keleler. On dane, on beş dane adam olıp, militsioner olıp, şeylerni maşinalarğa başlaylar top netmege, yüklemege. Bizim bir çaremiz yoq. Adamlarnıñ qollarını telnen bağlap, Ukrainanıñ çöllerine aketip taşlandı, taşlay ediler. Bu Qırımıñ çöllerine aketip taşlay ediler. Böyle soñ o adamlar kene sabasına barıp köylerden ya traktor, ya maşina tapıp, kene şeylerini yüklep, kene artına qayta ediler. Ana, böyle etip kele ediler. Halqımıznıñ başında işte bu sürgünlik facia ketirdi. Qaytıp kelgen soñ da aynı şu faciadan qurtulıp olamaymız. Aq qaya, aq qaya, aq qaya, Ğurbetten qayttıq biz, yıllarnı saya-saya. Köydeşler, doğmuşlar, analar, babalarını coya-coya. Aq qaya, aq qaya, dünyağa meşur qaya.